tipramo thasin buba grani ngai mia horthan jin kaisa Facebook eba social media viral lungjak se nok krei cin takuk mandai elakani amin kran no o paran bumu o parani je kaisa nok hakoros botong tongjau nok krei kaisa complain phaikia sokar phayu thango kintu bin nokam ti amtei phia ba sangmen nungol logi no cin buba gra cini tipramo thani ngai sungtiaro bit khanya phaikia sung kogri kalangka bini nok immediately tini hai kapte kogdin bisingono sung jesu mansa sin tibramo than torop theke ta sin edisi government torop theke tang ko suboi bin dong sung tangri tisa tongna motor nok khai riman abusin chai tongmung sin nasik mung election phayu thango phiaba sin nasik mung abuya sin tibramo than nasik mung a election simia sin muhas nasik mung election simia sin tibrasa hamkrani bagai sung jeskaban khaine hini sung smai tangjak abu sung smai tangai onkhajak kabangma kamiam sayom ti haite bo jongjal nangjak takuk buhuk sung tongo kun jaga kun thayom ti same problem tongka chona ke jogajuk khadi sin ti motham jogajuk khadi jung je mansak jung subona sai tongnai 100% khaimi apana jung je mansak je parisak jung khaina hanai jung kogru o video torop theke tai jung tini phaima simia sin ti brahmathani tebo adong rok sin ti brahmatha ni tebo senior leader eba MDC rok ungjak ba yem ungjak bo phainani kogrojak oro phainai pinyam lagui phiaba jungke phungni sima kholai ma tini jungke sikang phai sokpaikya chini agolo te temo tha adong som phai tongo nei ang khobar manjak abagai ang last ni je paitha ko kusarmung onok tembi tonglak jung tini hai ka bek dujin bisingo jung tam kon nong teha tongna mo tangi riman jung sai tongnai tai ang hain hai ko kusarmung sungo tin termo thala singmo tin tiba dofan hamkrai jung hamkrai sam khain thanai jung election jitika jung amsui kogia election thang chera suka amusim cin nasi mungya cin bubak nasi musim tiba sa dopani hamkrani bagai jung pahar henteng somatol henteng kun jaga jung badeglak jung jolo thayam thangai jung je mansa jung tiba sa ni hamkrani jung samkhani ba jung samajang hojak hambai